Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alan nikah sababan lahiqa wa amran muftaradha. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa la mumathila. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhul mustafa. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil mujtaba wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil liqa, amma ba'd. Al-mukarramun wal muhtaramun, para habaib, para dzurriyyatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam, juga yang sama-sama kita muliakan para asatidz, para guru-guru agama, para tokoh-tokoh masyarakat, para muhibbin, hadirin hadirat, jamaah majlis zikir, ta'lim serta salawat Riyadul Muhibbin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qalal musannifu rahimahullah wa nafa'ana bih wa bi ulumih. Al-babul khamis wal ishrun, bab yang ke-25 dari kitab Lubabul Hadis yang disusun oleh Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti, fi fadilatin nikah, tentang keutamaan nikah. Kalau minggu semalam kita berbicara tentang Kitabul Faqri, artinya bab tentang fakir. Nah, napa kaitannya imbah nitu bab tentang fakir disambung dengan bab tentang nikah? Nah, di sinilah isyarat dari musannif bahwa yang dimaksud dengan fakir itu bukan nang kada beduit, kada. Nah, fakir di situ adalah hati merasakan selalu berhajat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, selalu perlu dengan Allah. Biar urangnya sugih ha, banyak beduit, banyak beharta, tapi inya merasa hatinya selalu berhajat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan Allah Ta'ala sangat mencintai seorang hamba yang merasa selalu parlu dengan Allah, apa-apa baadu lawan Allah, apapun balapur lawan Allah, napa haja meminta kepada Allah. Sebagaimana pernah kita kisahkan satu riwayat bahwa ketika Nabi Musa alaihissalam sakit gigi, sidin balapur lawan Allah Ta'ala. Ujar Allah Ta'ala, "Wahai Musa, ambil rumput nitu nah." Diambil ai, dikajahakan ka gigi nang sakit. Ampih. Nah, beberapa waktu kemudian Nabi Musa sakit pulang gigi. Diambil ai, marasa tahu ubatnya sudah. Kada, tapi kada bepadahan lawan Tuhan. Ambil rumput nang dipadahi Tuhan semalam, kajahakan, isuk hari betambah bangkak. Nah. Jadi ujar Nabi Musa, "Wahai Allah Ta'ala, kenapa nih gigi ulun tambah sakit?" Ujar Allah, "Yang pertama, ikam bepadah lawan aku. Di situ ikam marasa parlu lawan aku, bahajat lawan aku. Adapun nang kadua ni ikam marasa kada parlu lagi lawan diaku, sehingga kada perlu bepadahan. Langsung haja marasa beilmu, marasa tahu sudah. Han, marasa tu nah." Akhirnya apa? Kajahakannya seorang, ya nang tambah bangkak nitu. Nah, jadi Allah Ta'ala itu paling suka dengan hamba nang marasa bujur bahwa inya selalu berhajat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu ngaran fakir. Kadanya nang fakir kada sing duitan pang. Nah, lalu di bab ini disambung tentang fadilat nikah. Kenapa? Karena di antara fadilat atau keutamaan nikah adalah mendatangkan rajaki. mendatangkan rezeki. قال النبي عليه الصلاة والسلام, bersabda baginda Nabi, التزويج بركة. Kawin itu berkah. والولد رحمة. Anak itu rahmat. Rahmat Tuhan. Urang nang baisi anak dapat rahmat kasih sayang Tuhan. Karena bila inya baisi anak, anak tu dididik dengan baik. Setiap kali anak itu baamal, baibadat, pahala dari yang dikerjakan anak itu otomatis jua mengalir kepada kawitan. Walaupun kada membaca dua haul, kada membaca dua arwah, pokoknya bila anak itu baamal kebaikan, pahala itu dapat jua kawitannya. Itu otomatis sudah, otomatis. Kaya kita hari ini nah, hari ini nih, kita berzikir, kita bersalawat, akhirnya kita sembahyang berjamaah. Ini untung kawitan-kawitan kita nih, untung. Untung kawitan nang baisi anak nang hakun hadir di majelis salawat, hakun hadir di majelis zikir. Karena pahala yang didapat oleh si anak itu secara otomatis Allah sampaiakan kepada kawitan-kawitan itu. Baik kawitan sudah meninggal atau masih hidup, dapat kawitan. Cuma bedanya, kalau kawitan masih hidup kada melihat di pahala. Tapi kalau kawitan sudah meninggal, hanyar melihat ditampaiakan ni pahala amal ibadah anak engkau di dunia. Maka gembiralah hati kawitan-kawitan melihat anaknya itu melakukan amal saleh, sehingga mereka pun mendapatkan dari pahala yang dikerjakan oleh si anak di dunia. Ini sudah lumrah, sudah apa, sesuai dengan apa, hadis-hadis Nabi bahwa termasuk amal yang pahalanya mengalir itu adalah ولد صالح يدعو له. Waladin salih, anak yang saleh, anak nang baamal kebaikan, itu akan menjadi sumber pahala bagi kawitan. إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث. Kalau mati manusia, terputus amal kecuali dari tiga. Yang pertama, صدقة جارية, sedekah jariah, bangun pesantren, bangun masjid. Dan alhamdulillah, jemaah Majelis Riyadul Muhibbin, insya Allah banyak amal jariahnya. Karena sesuai dengan kebijakan majelis bahwa apa-apa yang dihasilkan dari majelis ini itu untuk pembangunan, untuk kesejahteraan pondok. Jadi misalnya, jadi ulun tekankan sekali lagi, kadada istilah yuran tu kadada. Kadada istilah yuran tu kadada, itu pian menjadi donatur untuk keberlangsungan majelis. Nah, sebagaimana pian lihat di muka masjid ini kan kita sedang membangun, kita sedang membangun apa, asrama tingkat tiga. Sebentar lagi kita akan mencurdak lantai ketiga itu. Nah, jadi alhamdulillah, di mana dananya? Nah, salah satunya adalah dari jamaah Majelis Riyadul Muhibbin ini. Jadi mereka akan dapat amal jariah. Selama itu digunakan untuk kebaikan, tempat belajar para santri, tempat artinya mahapal para santri, Mengalir tarus pahalanya nitu tuh, mengalir tarus. Nah, jadi pian jangan maanggap itu, wah, yuran, kada. Nah, sekira pian, oh, nyaman nih sagan amal jariah sampian. Amal jariah sampian. Nah, di sinilah sebahagian guru itu nang lalu maadaakan cilingan jua di masjid, di majelis-majelis sidin. Karena apa? Bukan untuk memperkaya si guru, tapi untuk memberikan kesempatan kepada para jemaah sekalian untuk baamal jariah. Amun datang wadah guru misalnya sauranganan, tajulunglah kira-kira 2000. Nah, guru, jar, ulun sagan amal jariah bangun pesantren, julung 2000, tajulunglah kira-kira. Handak baamal jariah, nyumbang ke masjid, menyumbang ke pesantren, mambaduit 2000, kira-kira kada tajulung kalo lah. Nah, tapi dengan adanya cilingan diedarkan, nah, itu untuk memberi kesempatan kepada orang-orang yang ingin beramal jariah dengan harta yang Allah titipkan kepada mereka, tanpa mahadang banyak baduit, tanpa mahadang sugih. Nah, itu. Dan ada riwayatnya daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika Rasulullah handak fi sabilillah, Nabi umumkan kepada para sahabat, siapa nang handak membantu perjuangan sidin di jalan Allah. Sama para guru tu jua sabilillah jua, membangun pesantren, bangun masjid. Jadi, sehingga ada di antara sahabat nang membawa samut baras, samuk, anu, membawa ada nang saganggam baras, ada nang membawa sekian litar gandum. Cuma ada jua sahabat Nabi nang kaya Abu Bakar Siddiq, barataan harta dijulungakan, dijulung sidin wadah Nabi. Nang kaya Umar, saparuh harta untuk Nabi. Cuma ada jua sahabat-sahabat nang hanya membawa segenggam gandum, salitar gandum, ada haja jua. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah, intinya, kalau ada misalnya satu pengajian, satu majelis, guru nang kada bacilingan, bujur haja sidin jua. Bujur haja sidin. Kalau ada guru nang membuka cilingan, bujur haja jua. Samuaan ada dalil, samuaan ada ikutan. Nang salah itu nang manyalahakan. Nah, itu nang salah. Oh, guru si anu kada bacilingan. Guru si anu napa membuka cilingan. Nah, amun kita kadada ilmunya, jangan handak manyalahakan itu. Jadi, termasuk amal jariah itu, termasuk nang sumber pahala bagi kita anak Adam bila kita meninggal, pertama, sedekah jariah. Nang kedua, ilmu yang diambil manfaat. Ilmu nang diambil manfaat tu baik kita saurang nang maambil manfaat atau urang lain. Jadi, ilmu nang diambil manfaat tu bukan khusus bagi para guru nang maajarkan ilmunya. Kita nang bukan guru tu nah, kita mendapat ilmu dari guru kita, kita amalkan, nah, itu ngarannya ilmu yang diambil manfaat. Ilmu nang diambil manfaat. Misalnya ujar guru, baik membaca surah Yasin, hadisnya ini, ini, ini. Siapa membaca surah Yasin, dia dapat keberkahan seharian. Kita amalkan surah Yasin saban subuh misalnya. Kemudian siapa membaca surah Tabarak misalnya, aman daripada fitnah kubur. Kita baca surah Tabarak saban malam, imbah magrib misalnya. Nah, itu ilmu ngarannya tuh. Ilmu nang diambil manfaat, ilmu nang diamalkan. Kemudian siapa hadir di majelis ilmu, ujar Nabi nih, disampaikan oleh guru, itu ilmu ngarannya, karena innamal ilmu bitta'allum, ilmu itu dengan belajar. dari Nabi kepada sahabat, sahabat kepada tabiin, terus kepada guru, guru menyampaikan kepada kita. Siapa hadir di majelis ilmu dapat pahala, dapat pahala lebih besar daripada sembahyang 1000 rakaat sunat. Dapat pahala lebih besar daripada membesuk 1000 orang sakit. Dapat pahala lebih besar daripada mengantar 1000 jenazah ke liang lahat. Siapa hadir aja di majelis ilmu. Ini ilmu ngarannya nih, diamalakan. Ada majelis ilmu di situ tulak, ada di situ majelis ilmu tulak, hari anu majelis ilmu tulak. Di mana haja, nang penting nang diajarkan itu adalah ilmunya Rasulullah. Ilmunya Rasulullah. Nang diajarkan ilmu nang kada menyimpang daripada nang diajarkan oleh Rasulullah. Hadir ke majelis ini, hadir ke majelis itu, kada kawa nang jauh, nang parak. Nah, hadir ke majelis ilmu termasuk pengamalan ilmu. Maka ini termasuk nang pahalanya mengalir tarus. Seandainya seseorang tuh sakit dahulu, sekian bulan kada kawa turun ke majelis, Allah Ta'ala tetap memberikan dia pahala. Nang penting di hatinya baandak, seandainya aku sehat, aku turun ke majelis. Jadi Allah Ta'ala akan tetap memberi pahala. Seapa lawas inya garing, seitu tarus Allah beri pahala, kada baputusan. Asal kita waktu sehat istiqamah maamalakan amalan itu. Waktu sehat membaca surah Yasin saban baisukan, garing kada kawa lagi membaca surah Yasin, tetap dapat pahala membaca surah Yasin saban baisukan. Waktu sehat inya rajin membaca Tabarak saban imbah magrib. Garing sabulan 2 bulan kada kawa tabaca surah Tabarak karena kada hafal, dapat pahala seakan-akan inya tetap membaca surah Tabarak. Waktu sehat inya rajin istiqamah, hadir ke sembahyang berjamaah, garing kada kawa lagi inya sembahyang berjamaah, sabulan 2 bulan tetap dapat pahala seakan-akan dia terus melakukan sembahyang berjamaah, walaupun di rumah aja inya sembahyang saurangan, barabah pulang misalnya kada kawa beduduk barabah, seakan-akan dia sembahyang di masjid berjamaah kalau waktu sehat itu nang dilakuakannya. Waktu inya sehat, inya rajin ke majelis ilmu, garing sabulan 2 bulan 3 bulan kada kawa lagi ke majelis ilmu, nah itu tetap dapat pahala dari Allah seakan-akan dia terus hadir ke majelis ilmu. Nah, ini karena inya ilmu yuntafa'u bih, ilmu nang diambil manfaat. Allah Ta'ala haja macam nitu lawan hambanya. Apalagi panitia majelis, panitia majelis. Kan kita ada kebijakan nih. Setiap jemaah kita nang garing, nang sekian bulan kada kawa turun lagi, tapi marga garing tetap dianggap seperti nang hadir. Karena memang Allah Ta'ala macam nitu jua. Asal marga garing dan dia punya niat bila sehat hadir. Nang ngalih nini garing sabulan kada turunnya setahun. Nah, nang garing sabulan aja bujur, imbah garing sehat kada turun lagi. Begitu meninggal dunia laporan ai keluarganya. Nah, jemaah meninggal ja, anggota meninggal. Nah, jadi ini nang ngalih banar nih, panitia nih ngalih banar maindaakan panitia nih. Dilayani nang kaya jamaah aktif, katia artinya urang-urang di kampung situ madai sidin sihat haja aja. Sidin sihat haja, ada turun arai sidin. Akhirnya napa sarba ngalih panitia nang ini nih. Kada dilayani katia nang kaluarga balapor bahwa sidin angguta. Tapi dilayani katia nang sidin itu sihat haja ujar urang kampung, urang nang sakampung mamadahi. Di sini kada turun ya, katia juuk-juuk haja di kampung ya, juuk-juuk haja di kampung. Nah, jadi pasian panitia ni kasian jua, kasian. Nah, mudahan sehatan aja panitia majelis ni jua kasian. Nah. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Jadi ilmu yang diambil manfaat itu kada mesti dewan guru, kada mesti para guru, para kiai, para ulama. Kita nang bukan ulama, bila kita hakun haja menuntut ilmu, lalu kita amalkan, seandainya kita garing, pahala akan terus kita dapat. Bahkan seandainya kita meninggal dunia, Allah dengan sifat pemurahnya tetap akan memberikan pahala kepada kita sebagaimana kita masih hidup. Apa-apa nang amalan waktu kita hidup tu nah, apa-apa amalan nang waktu kita hidup kita istiqamahkan, itu ketika kita sudah mati tetap dapat pahala, seakan-akan kita masih hidup di dunia. Jadi para kaum muslimin muslimat nang selama hidup rajin menuntut ilmu, begitu meninggal dunianya kada kawa lagi hadir ke majelis ilmu, pahala tetap mengalir tuh. Pahala tetap mengalir. Jemaah-jemaah kita yang sudah wafat, berapa ratus sudah nang sudah wafat nih selama majlis ini berjalan nih. Itu ketika mereka punya niat handak terus hadir ke majelis ilmu, lalu mereka meninggal dunia, maka kita yakin sesuai dengan apa nang dalil-dalil nang kita pelajari, bahwa pahala akan terus mengalir kepada mereka walaupun mereka sudah kada bersama kita lagi secara jasmani, secara jasmani, secara zahir mereka kada bersama kita lagi, tapi secara batin pahala yang kita peroleh setiap majelis kita laksanakan juga akan mengalir kepada mereka, juga akan dikirim Allah kepada mereka. Itu dengan sebab apa? Dengan sebab istiqamah mereka semasa hidup. Dengan sebab apa? Sebab niat mereka semasa hidup. Kalau Allah berikan umur panjang, mereka akan selalu hadir ke majelis untuk menuntut ilmu. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Kemudian yang ketiga, waladin salihin yad'u lah. Anak yang saleh. Saleh itu napa? Yang berbuat kebaikan. Maka setiap kali anak yang saleh, anak itu berbuat kebaikan, maka pahala akan mengalir kepada kawitan. Pahala akan terus mengalir kepada kawitan. Nah, jadi untung seseorang yang diberi Allah anugerah baisi anak dan dididik dengan benar sehingga si anak ini menjadi anak yang saleh, yang suka berbuat kebaikan, maka si kawitan itu mendapatkan sumber pahala yang terus akan mengalir kepada mereka. Nah, jadi ini ujar Nabi, "Wal walad rahmatun," anak itu rahmat Tuhan. "Fakrimu auladakum," maka muliakan anak-anak kalian itu. "Fa inna karamatal aulad ibadatun," maka bahwasanya memuliakan anak itu ibadah. Bahkan mencium anak itu ibadah. Nabi lawan Hasan Husin cium tarus. Jadi sahabat ti melihat, "Ma Nabi pian kaya itu leh lawan cucu pian. Ulun anak, bapuluh-puluh anak kada usah mencium." Ujar si sahabat nih. Jar Nabi, ini tanda rahmah, tanda kasih sayang. Dan Allah hanya akan merahmati dari hambanya nang penyayang. Nah, jadi bila kita nih di hati mudil nang kadada mudil penyayangan lawan anak, lawan cucu, lawan kakanakan nang kada sing dusaan itu, maka dikhawatirkan kalau Allah mencabut rahmah dari diri kita, berarti kita ini kada termasuk orang yang dirahmati Allah. Innama yarhamullah min ibadihir ruhama. Hanya saja Allah merahmati, hanya saja Allah menyayangi dari hamba-hambanya ar-ruhama, hamba-hamba yang penyayang. Allah hanya akan merahmati, menyayangi dari hamba-hambanya yang penyayang. Rahmat turun nah, bicara rahmat, iyalah. Ini rahmat turun nah. Mudahan kita dapat rahmat Allah Subhanahu wa taala. Wa qala alaihi salam, bersabda baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu sunnati," nikah itu sunnahku. "Faman raghiba an sunnati falaisa minni." Siapa kada katuju dari sunnahku, falaisa minni, maka bukanlah bagian aku. Bukanlah minni, dari golonganku. Urang kada handak kawin, kada handak nikah, marga kada katuju, maka itu Nabi kada akan mengakui sebagai umat. Tapi dasarnya karena kada katuju lawan nikah, kada katuju lawan sunnah Nabi. Kalau marga nang lain itu, misalnya para aulia seperti Imam Nawawi, sidin karena keasikan beibadat, karena keasikan menuntut ilmu, sidin kada sempat nikah, itu lain kisah. Sidin karena sibuk beibadat, karena sibuk menuntut ilmu, sehingga kada sempat nikah, lain masuk bab hadis nang ini, lain. Seperti guru di subarang tuh, almarhum Guru Nur Ifansyah. Kan sidin umur 43 tahun sidin meninggal. Bujang sidin, bujang. Karena sidin asik beibadat, asik menuntut ilmu. Sehingga kada tepikiran lagi nikah, kada tepikiran lagi kawin. Lain nang hadis nang ini, lain masuk. Nini nang masuk hadis ni nang kada katuju nikah. Kada katuju nikah berarti kada katuju lawan sunnah. Meninggalakan nikah karena kada senang, kada senang. Nah, ini nang tamasuk hadis Nabi, "Faman raghiba an sunnati," siapa kada katuju dari sunnahku, "falaisa minni," maka bukanlah dia bagian daripada aku, ujar Nabi. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Al-harairu salahul bait." Perempuan-perempuan merdeka itu salahul bait, kebagusan. Salah itu kebagusan, kepatutan bagi rumah tangga. Jadi Nabi tu manyuruh sahabat-sahabat sidin ibar bebini tu lawan wanita-wanita merdeka. Wal ima'u fasadul bait, dan budak-budak perempuan kerusakan bagi rumah tangga. Kada baik kawin lawan budak. Ini kita kadada lagi wayah ini perempuan merdeka tu, anu, wahini merdeka berataan perempuan tu. Bahari ada budak-budak perempuan tu, Nabi kada memberiakan mengawini. Karena ngaran budak itu ampun urang. Lalu amun kita mengawini budak urang, maka anak itu akan jadi budak daripada si ampun budak. Kan kasihan kalau kita misalnya ada beisi budak perempuan, lalu kita kawinakan ka urang, sehingga budak itu baranak. Anaknya budak tu apa budak kita jua? Itu hukum fikih kaya itu. Anak budak tu jadi mudilnya untung sudah merdeka, kadada lagi zaman wahini budak-budak nitu. Jadi budak itu secara hukum kadada sama sekali, kadada kemanusiaannya. Kita bisi budak, kita kawinakan budak nitu tu, maka nang anak jadi budak jua. Jadi mudil kaya nang diternakakan jadinya. Kan. Jadi mudil kaya diternakakan, dan budak tu kawa dijual. Kawa dijual, kawa disiwaakan budak nitu. Nah, alhamdulillah sekarang ni zaman wahini kadada lagi budak. Kalau zaman kawitan pengasuh, kawitan guru, guru di Gampai itu sidin sempat manamui zaman budak tu ada waktu di Makkah tu. Dan alhamdulillah jar sidin sempat sidin memerdekaakan budak jua. Jadi sempat budak masih ada di zaman sidin waktu di Makkah tu. Jadi sidin nukar budak, sidin merdekaakan jua. Jadi hanyar haja budak ni kadada, dihapus. Alhamdulillah tu, alhamdulillah budak ni, jadi zaman raja siapa tu lah, zaman Raja Faisal kah? Tukari sidin budak berataan tu, dimerdekaakan sidin. وقال عليه الصلاة والسلام: من أراد أن يلقى الله طاهرا مطهرا. Siapa menghendaki bertemu Allah suci lagi disucikan, فليتزوج الحرائر, hendaklah dia kawin dengan wanita-wanita merdeka. وقال عليه الصلاة والسلام: التمسوا الرزق بالنكاح. Carilah oleh kalian rezeki dengan nikah. Carilah oleh kalian rezeki dengan nikah. Karena rezeki itu bisa rezeki dari pasangan, bisa. Banyak orang-orang nang kada bisa becari, kada bisa beusaha, waktu inya bujang sakit hidup, begitu kawin benyaman hidup. Banyak nih tuh. Karena memang sudah dijamin Tuhan dalam Al-Quran. Al-Quran menjamin, ini dari Allah nih. وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله. Kawinakan orang-orang saleh dari kalian itu dengan perempuan-perempuan kalian. Tapi cari nang saleh. Al-Quran itu menyuruh kita mengawinakan anak kita, mengawinakan keluarga kita dengan orang-orang saleh. Bukan menyuruh orang sugih, bukan menyuruh orang nang beisi harta banyak. Cari nang saleh. Biar kada bepencaharian, biar kada bisa becarinya, tapi inya orang saleh. إن يكونوا فقراء, jika mereka fakir, يغنهم الله من فضله, pasti Allah sugihakan dari karunia-Nya. Nah, jadi termasuk nang dijamin Al-Quran cagaran sugih adalah dengan pernikahan, tapi dengan orang saleh. Dengan orang saleh. Orang saleh itu kada mesti tuan guru, kada mesti, bila inya saleh, bila inya orang baik, napa nang disuruh Allah digawinya, napa nang dilarang Allah dijauhinya, aman pian. Seandainya pian bisi anak binian, bepara lawan sampian nih, seseorang handak kawin anak sampian, urangnya baik, urangnya ciri-ciri baik ada, beilmu, maamalakan ilmunya. Jangan ditakuni, napa gawian? Jangan ditakuni, berapa gaji sebulan? Nah, itu salah nih tuh. Berarti kada percaya dengan Al-Quran. Bila orang saleh, kawinakan ja. Tabuka jalan kainanya. Insya Allah ja nyaman. Ini janji Al-Quran ini. Janji Al-Quran. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada wayah ini bila bepara tuh pasti nang dipikirakan gawian. Napa gawian? Di perusahaan. Napa gawian? Di pemerintahan. Nah, itu kada pernah kita nih memikirakan, nah, kaya apa calon menantu kita nang kita kehendaki nih, kaya apa agamanya, kaya apa amal perbuatannya, kita kada pernah. Bila kita handak tahu, manakuni ngalih ka sidin saurang, ka urang tu, takuni kakawanannya, takuni urang-urang dekatnya, kaya apa sembahyangnya. Oh, inya rajin sembahyang di masjid tarus, berjamaah tarus. Mantap nih tuh. Kaya apa agamanya? Urangnya rajin menuntut ilmu. Ah, luar biasa. Takuni kakawanannya aja. Takuni urang-urang dekatnya, jangan betakun ka inya. Kaya apa ikam? Sembahyang berjamaah jua kah? Kaya apa ikam? Baca Quran rajin lancar jua kah? Tasinggung inya. Takuni urang-urang dekatnya. Jadi dan kita kada salah. Termasuk nang dibolehkan menyelidiki urang nitu, menyelidiki urang. Dan ini bukan tajassus nang diharamkan, kada. Ketika kita handak menikahkan keluarga kita dengan seseorang, boleh betakun. Bukan mencari aib urang lain, bukan menyelidiki aib orang lain, kada. Bahkan orang nang ditakuni ketika tahu keburukan seseorang nang handak bepara lawan keluarga kita nitu, ketika inya menyampaiakan, bukan gibah nang diharamkan. Kalu ai pian kaina ditakuni urang, si anu ada bepara lawan anak kita, kayapa ikam? Pian tahu keaibannya nitu, pian sebut, itu bukan ghibah, bukan ghibah nang haram. Bah, ngalih kena menguya urang aku, kada baik aku menguya urang. Kada diharamakan itu, termasuk ghibah nang dibolehkan. Ketika ada urang musyawarah lawan kita, betakun, kayapa si anu nitu, kayapa agamanya, kayapa urangnya. Mun kita mengetahui, bah, urangnya ngalih, kada pi penyembahyang. Urangnya ngalih, kada mau menuntut ilmu, buta semasan agama. Sampaiakan itu. Dan itu kada termasuk ghibah nang haram. Itu termasuk ghibah nang dibolehkan. Jadi ghibah itu ada nang boleh. Termasuk itu tadi. Ketika urang ada konsultasi lawan kita, kaya apa inya nang ini, kaya apa. Lah, jadi kalau ada urang betakun lawan pian, kaya apa si anu, kaya apa si anu. Jadi Nabi itu menyaranakan kita bila handak menerima urang bepara nitu, "Fadhfar bidzatid din taribat yadak." Pilih nang punya agama. Pilih nang punya agama, taribat yadak. Pasti beuntung kena, beuntung. Wa qala alaihi salatu wassalam, "Man tazawwaja," siapa kawin, "faqad utiya nisfal ibadah," sungguh dia diberi separuh ibadah. Wa qala alaihi salatu wassalam, "Syirarukum uzzabukum," sejahat-jahat kalian itu uzzabukum, nang bujang dari kalian. Nang bujang dari kalian. Nang bujang, hati handak, tapi bepikir, "Ah, kada kawa bibas aku bila kawin." Nah, ini sejahat-jahat ini nih. Lain kalau kada handak kawin karena asik menuntut ilmu, asik beribadat. Banyak aja ulama nang kada sing kawinan, Imam Nawawi, Sayyidi Ibrahim Al-Matbuli, banyak aja nang bujang-bujang, tapi karena asik beribadat, lain. Nini banyak urang nang kada handak kawin karena handak hidup bebas. Ini nah hadis Nabi, "Syirarukum uzzabukum." Sejahat-jahat kalian tu nang bujang dari kalian, nang kada handak kawin karena handak bebas. Bila aku kawin, aku kada kawa bebas lagi. Bila aku kawin, aku kada kawa lagi nang ka warung nang tangah malam nitu. Nah, warung napa ngarannya? Wa qala alaihi salatu wassalam, "Syirarukum uzzabukum wa aradhilu mautakum uzzabukum." Sejahat-jahat kalian tu nang bujang dari kalian, dan sejahat-jahat urang nang mati dari kalian, uzzabukum, nang bujang dari kalian. Jadi urang nang mati bujang tu jahat, jar Nabi, kada baik. Itu tadi nang kada handak kawin, marga handak bararamian haja. Nah, ada nang kada handak kawin itu rugi ja bila kawin, maungkusi anak urang wara. Ada nitu. Pada beduit urangnya. Beduit. Tapi kawin kada handak. Napa? Maungkusi anak urang wara aja. Rugi. Kan ada nang kaya itu anggapan jua. Ada nang kada handak kawin, marga handak bibas jua. Nah, marga handak bibas, apalagi di kuta-kuta besar tu inya. Inya kada handak bakawinnya. Kaina ja busan kena, baik kada usah bakawinan, kawa nang lain pulang. Bahasa wahini kumpul kebo kah. Nah, kada usah bakawinan, kena bila muyak cari baasa, bila muyak cari baasa. Ini hadis Nabi ini sudah digambarakan Nabi sudah. Wa qala alaihi salatu wassalam, "Syirarukum uzzabukum," sejahat-jahat kalian tu nang bujang dari kalian. Padahal ujar Nabi, "Rak'atani min mutaahhilin," dua rakaat dari nang bakaluarga, khairun min sab'ina rak'atan min ghairi mutaahhilin. Lebih baik daripada 70 rakaat, lebih baik daripada 70 rakaat nang kada sin binian. Lah, dua rakaat dari nang bebini, dua rakaat dari nang bakaluarga, mutaahhil itu nang bakaluarga. Dua rakaat dari urang nang bakaluarga lebih baik daripada 70 rakaat dari nang kada bakaluarga. Tambah basiwak pulang, tambah basiwak pulang, kali 70 pulang. Ayo, berapa? Hah? Ini urang ni bakaluarga. Basiwak pulang sembahyang. 70 kali 7, 70 berapa? 7 kali 7 berapa? Hah? Berapa? Berapa? 40? Hah? 49? Hah? 49 kah? Hah? 49? Hah? 49. 70 kali 7 berarti 4900 kah? Hah? Hah? 4900 kah? Iya kah? Bujur-bujur. Hah? 70 kali 70 berarti 4900. Jadi nang bebini ini, nang bakaluarga ini, nang belaki, nang bebini. Ini sembahyangnya sudah 70 kali lipat dari nang kada bakaluarga. Tambahnya basiwak pulang, kali 70 pulang, berarti satu kali pian sembahyang, nang belaki, nang bebini, satu kali pian sembahyang dengan basiwak, itu lebih afdal, lebih besar pahalanya daripada 4900 kali orang nang bujang. Wah, nang kada sing siwakan. Nyaman jua, nyaman bakaluarga jua kalo. Mudahan nang balum balaki Allah tamuakan juduhnya lakas. Nang balum babini mudahan lakas jua. Santri balum lagi, santri balum, sakulah dahulu. Nang jemaah luar, nah, nang balum babini, handak babini mudahan lakas dapat bini, dapat juduhnya. Nah, nang jemaah bini-bini nang balum balaki mudahan Allah beri juduh lakas jua. Kada dengar aminnya berarti kada handak balakinya kira-kira nih. Hah? Handak dapat juduh kah nih binian nah, binian. Bila handak dapat laki, saban habis sembahyang, saban sujud terakhir di sembahyang tu nah, amalakan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Inggih situ haja gin. Baca 10 kali di sujud terakhir. Ni bagi nang balum balaki. Bagi nang handak balaki tapi balum ketemu juduh. Lah, amalakan di sujud terakhir sembahyang, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. 10 kali. 10 kali. Tapi inggih situ haja, wa fil akhirati hasanah. Wa qina adzabannar ditinggal. Karena itu neraka, pelihara kami daripada api neraka. Nah, itu ditinggal nih tuh. Kenapa? Mungkin salah satunya isyarat, namun pelihara kami dari api neraka aja. Pelihara kami dari api neraka. Inya urang kawin nitu, inya urang kawin nitu, itu kena tatamui kena dalam hidup berumah tangga itu sesuatu nang mudel kaya neraka. Nah, inya bulan madu tu sabulan haja. An-nikah asalu syahar wa summud dahar. Nikah itu madu sabulan, sisanya nang kaya racun aja lagi. Artinya diperlukan kesabaran bila urang nikah tuh. Ih, mun nang sabulan rami ai dahulu, rami sabulan ni, rami ini, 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 ini. Ngarannya bulan madu, madu sabulan. Sisanya bila kada sabar, ya nang kaya neraka tuh jadi rumah tangga tuh. Jadi jangan, bila kada siap bujur-bujur kawin tuh, bila kada siap bujur-bujur, kaina haja kawin dahulu. Nah, kaina haja kawin. Jangan memandang rami di awalnya haja rami, tapi kaina bila sudah ampih raminya, sarak. At-talaq abghadul halal indallah at-talaq. Paling dibenci Allah nang halal tu talak. Jangan sampai terjadi perceraian tu nah. Karena Allah paling benci kepada talak ini. Apalagi nang adz-dzawwaqin wadz-dzawwaqat, laki-laki nang hanya marasai, oh sudah kawin nih, habis sudah nyamannya, cerai, cari lagi bini, cerai, cari lagi bini. Itu Allah paling kada katuju manusia nang semacam nitu. Allah paling kada katuju dengan dzawwaqin, dzawwaqat. Laki-laki nang hanya marasai, bini-bini hanya marasai, sudah selesai, cerai, cerai, pisah, pisah. Nah, jadi perlu kesabaran. Kita harus siapkan diri kita bujur-bujur bila handak babini nitu. Siapakan bujur-bujur diri. Karena nikah itu, catat, ingatakan, nikah itu adalah ibadah nang paling lawas. Bila nikah tu ibadah paling lawas sudah. Sembahyang paling 10 menit, puasa paling seharian aja 12 jam. Yalah, 12 jam. Ya kalo? Nah, tapi kalau nikah, ibadah nang paling lawas. Bila pian nikah, pian ibadah tarus. Bila pian nikah, ibadah tarus pian. Apa nang pian beri sagan bini, sadakah. Pian memandang bini, bepahala. Bini memandang pian, bepahala. Terus bepahala. Besentuhan lawan bini, bepahala. Kan? Ya kalo? Memberi makani bini haja bepahala. Ini nah, jar Nabi nah. Wa qala alaihi salatu wassalam, "Ma at'amta zaujatak fahuwa laka sadaqah." Sesuatu yang kau beri makan istri kamu itu sadakah. Fahuwa laka sadaqah. Maka itu bagimu sadakah. Jadi ibadah nang paling lawas itu adalah nikah. Kada baampihan, kada baampihan nikah tu pahala tarus tu, pahala tarus. Sebagaimana kita lawan bini nang bukan mahram tuh, mancangangi inya haram, manjapai inya haram, memeluk inya haram, apalagi nang menggauli berzina lawan inya haram tuh. Tapi kalau bini sebaliknya, memandang bini bepahala, bini memandang laki bepahala. Kan, bepahala tarus tuh. Memberi makani bini bepahala, bini itu maharaguakan laki bepahala, manapasakan baju laki bepahala. Sama tuh jua. Bahkan bahubungan laki bini pun bepahala tarus nitu. Jadi anak, setiap kali anak nitu baamal ibadat mengalir pahalanya adu laki bini nitu. Nah, jadi amalakan Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah tu nah. Jadi ditinggalakan menyebut annar, api neraka tu ditinggal. Kita bukan merubah ayat, kada, itu doa, namanya muktabas, maambil daripada doa Al-Quran. Bukan itu kita merubah ayat atau memotong-motong ayat, kada. Dasar yang di situ, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Baca 10 kali di sujud terakhir dalam sembahyang. Insya Allah nang balum dapat jodoh lakas ketemu jodoh. Insya Allah nitu. Tapi jangan pemilih lah. Jangan pemilih. Yakin tu hasanah, hasanah tu baik, baik, baik. Bila ada nang bepara, itu berarti itu terbaik tu oleh Allah sudah. Terbaik tu. Tapi nang panih ditakuni kayapa agamanya, agamanya Islam, kayapa urangnya penyembahyang, kayapa urangnya penuntut ilmu. Selesai sudah. Tapi tuha aja, biar tuha asal mampu ha. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika karim wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin rahmatan wa solehan wa salaman wa barakatan ya Allah wa barakatan ya Rahman wa barakatan ya Rahim. Gusam berkat kemuliaan baginda Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kami dan seluruh jamaah majelis taklim, zikir dan selawat Riyadul Muhibbin bermohon kepadamu ya Rabb. Curahkanlah segala nikmat keberkahan ya Allah, rahmat serta ridhomu kepada guru kami yang mengasuh pondok pesantren dan majelis taklim, zikir dan selawat Riyadul Muhibbin ini. Ya Allah, sehatkanlah selalu guru kami ya Allah, panjangkanlah umurnya, mudahkanlah segala urusan-urusan beliau, dan kabulkanlah segala hajat-hajat guru kami, baik hajat dunia maupun akhirat, juga para muhibbin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma firli ummati Muhammadin. Allahummarham ummata Muhammadin. Allahumma fal ummata Muhammadin. Allahumma astur ummata Muhammadin. Allahumma jbur ummata Muhammadin. Allahumma afi ummata Muhammadin. Allahumma farij an ummati Muhammadin farjan azilan ya arhamar rahimin. Allahumma fir lana zunubana wa zunuba abaina wa ummahatina wa masyaikhina wa li jamil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wa isyurna bil iman wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma sabitna ma'al iman wa akhrijna minad dunya ma'al iman wa qadim lana minal jinni ma'al iman. Allahumma aftah alaina wabal khair, wabal barokat, wabal nikmat, wabal rizki, wabal sehat, wabal salamat, wabal kuat, wabal jannah. Allahumma afina min kulli bala id dunya wa azabil akhirah, wa isrif anna bi haqqi Qur'anil azim wa nabiyikal karim syarrad dunya wa syarral akhirah. Ghafarallahu lana wa lahum birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Para jemaah sekalian, ulun menyampaikan saruan atau undangan dari panitia haul Tuan Guru Haji Tarmizi bin Haji Saaluddin di Nungka Bihara hari Sabtu ini. Undangan disarui barataan jemaah, dan insya Allah yang mengisi ceramahnya adalah Abuya Al Habib Muhammad Segaf dari Paringin Timur, ya kah? Nah, gitu. Jadi disarui barataan bagi jemaah nang hadir.